Il y a de l'argile sur le câble. Il y a des gens qui viennent vandaliser la boîte, c'est pour ça qu'on... Ah bon? Ouais, je vais voir, je vais dire, regardez les caméras. Ah bon? Ouais, il y a des gens qui viennent casser pour casser. Mais comment ils font? C'est fou. Alors, il y a moyen, il y a toujours moyen d'entrer. Aïe. Attention. Attention à la tête. Ah oui, on a un beau celui-là. Fallait rien dire. C'est une pression parce qu'on a tout trouvé à côté. Nous juste casser. C'est cassé. Non, mais c'est débile. Oh. Les radicales. Le froid. Attention, attention tout le monde. Quand même, hein. Attention à droite. Il a fallu énormément de temps pour les faire. Les prisonniers ont gravé leur nom ou des trucs comme ça, et bien eux ils vont avec leurs doigts, ils grattent, alors que c'est des trucs historiques, il ne faut pas les toucher, c'est très. C'est comme si on avait touché une page de population. C'est la mémoire. Je voudrais bien, mais c'est pas assez bas. Calme-toi, Nadine. C'est calme. Donc venez me dire, je vais lui allumer les yeux, je vais lui allumer. Moi, le flash, n'importe comment, c'est là-dedans. Je le fais les yeux fermés, il n'y a pas de souci. Ça fait pas. Attention à droite. Attention à la tête. Mais oui, il penche la tête à droite. Oui, regarde les ailes là. Bonne, c'est joli. Ah oui, il y avait le reflet. Et voilà, et voilà. J'ai une belle photo. Attention, c'est encore très bas ici. Le belle photo stalactite là dans La tortue là. Donc ici, pareil, les compressions, elles ont un aspect bizarre. Elles étaient baignées dans la boue et l'eau très sale parce que cette rivière vient de l'extérieur, elle ramène une quantité astronomique De sédiments. de des trucs sédiments. comme ça. Donc ouais, c'est pour ça qu'elles ont cet aspect chou-fleur dégueulasse. Attention à droite. Oui, il y a de la brume. Hein. Ah, super beau là. Une petite plage abandonnée. Ouais. Bon, enfin, il fait frais quand même. Puis tu auras du mal à bronzer. Et on se croirait dans la pédalongue à l'envers. Regarde.